siklonn, gro labriz, nou ena enn ta kalite kalamite pou sa lepok la. Alor, mintnan nou pran lekronolozi bann evennman ki'nn arive sa de trwa dernie mwa la. Pran oktob ziska desam, nou ti pe viv enn lasesres, nou ti ena enn mank delo. E swit de sa, nou koumans gagn gros pli ek flash flood. Mintnan, apre zanvie, nou koumans gagn bann kondision siklonik. Nou swiv par trwa siklonn. E sa, normalman, li pou ena enn linpak lor prodiksion. Off-season la. Ok. E touletan, legim sa lepok la, li vann ser. Me sa kondision klimatik la, li vinn azout lor la, kot laprodiktivite inn bese e nou ena enn sertenn kantite prodiksion o depar mem dan off-season, li ti mwins. E pou sa, nou bizin fer enn lot program pou dimande kifer li mwins. Ale, sa mo dir ou ki nou pou fer li, wi. Me, wi. Me Sobiari, ale, explik nou, explik nou. Nou koz bann zafer ki boukou dimoun finn koze, donk pri pima, ena pe dir 1000 roupi laliv. Eski li normal sa? Bon, pri pima, 1000 roupi laliv, li pa normal. Enn patison, mo tann dir, zot pe vann sa 300, 400 roupi, li pa normal. Parski enn patison, o pli ale, pe fer 80, 85 roupi. 50 a 85 roupi, depan so bann groser. E pima, inn fer ziska 300, 310 roupi, 320 roupi, pa'nn fer pli ser ki sa. E alor, pou nou konpran lesistem, nou ena boukou intermedier dan travay, e ou pou trouv sa bann pri la, touletan ou pou trouv li dan sipermarse ou bann bazar. Bann bazar, bann sipermarse, se pa bann dimoun ki zot bouze, zot al lankan, zot al aste zot prop legim, zot pas par bann intermedier. Alor, intermedier la, ale ramas tou legim, e erezman, nou ena National Wholesale Market zordi, ki pe met tou legim anba enn sel sapito e tou prodiksion vinn enn sel plas, kot li pa diferan, diferan plas dan lil, kot bann marsan bizin galoupe al aste sa partou, partou, parski sak rezion ena enn spesifisite, ena enn kalite prodiksion. E nou bizin kone, National Wholesale Market ki fer li dan sa rezion la, ki 70 poursan prodiksion vivrier fer lor Plato Santral ek lesid. Alor, akoz sa li la. Alor, tou prodiksion, li bien fasil pou tou planter koste dan sa rezion la, vinn sa rezion la. Mintnan, kan planter amenn so legim laba, li pas par enn intermedier ki apel wholesaler. Wholesaler, li ena enn komision a pran, 8 poursan kouma lalwa otoriz li. Mintnan, nou ena bann retailer ki direk, apre nou ena bann distribiter. Sa bann distribiter la, zot met zot kou, lerla al dan sipermarse, ena enn lot kou. Me ena bann kou fiktif, ki ena bann dimoun pe abize dan sa lasenn la, nou pa pe kone ki kote li ete, ki sa so responsabilite, ki zordi sa pe reflekte lor konsomater. E nou pa dakor ki ena sa bann pri exorbitan la. Mintnan, nou bizin konprann kiksoz. Pima, se enn kiksoz, nou ena bann alternativ. Ki pomdamour osi, nou ena bann alternativ, ki dan lepok difisil, nou ena kouma tomat an bwat, tomat pire, tomat frigorifie, nou ena pima an pat, konfi, zasar, pima sek. Nou ena tou bann alternativ pou kapav ranplase. Li pa zordi ki legim monte dan sa bann lepok la. E nou bizin osi pa bliye ki lakominote planter prodwir legim 12 mwa lor 12 mwa. Nou preske otosifizan, apar pomdeter, lay ek zwayon, me leres legim, nou amenn li a Bon Port e pandan 10 mwa, nou donn legim a meyer pri. Zis zanvie ek fevriye ki ena enn os dan pri, kouma mo dir, nou dan off-season. Off-season, sa lepok la, an term maladi ek insek, li difisil pou kontrole, e an tanperatir ot ek limidite, polinasion bese, mouvman mous dimiel ek bann polinizater, li mwins. Alor, ena bann konplex la. La, sa lepok la, pa sipoze fer legim. Alor, planter la pa pran lerisk, li plant boukou, e period siklonik pou li perdi. Alor, tousala kontribie pou ena enn os dan lepri de legim, me ena enn bann os egzazerasion apre le wholesale. Me, ale, Krit Biari, kouma mo ti pe dir ou, donk nou pou revinn dan lekad de lemision lor bann lezot rezon, li enn gro size sa. Me dernie kestion ki mo pou poz ou pou zordi, kouma ou antan ke planter, antan ke reprezantan osi de planter, kouma ou panse nou kapav diminie lekou pou ki omwin li vinn inpe pli affordable pou bann Morisien? Bon, diminie lekou, se pa enn sel opsion. Premierman, nou ena le sistem de stokaz ki boukou fwa nou'nn vini avek sa. Koze, wi. Dan 2012, kan ti ekrir strategic plan, ti ena kot ena bann institision bizin amenn zot rol pou minimal processing e stokaz bann sertin prodwi. A lepok off season la, pa'nn vinn sa. Mintnan, nou konsomater mem, mo ti pou dir konsomater, azordi zour, nou ena tou mwayin pou gard nou legim noumem. Enn stok pou zanvie ek fevriye, enn frigo kot ou, ou kapav stok 2 mwa fri e legim zordi zour. Alor, petet, bizin ena bann program vini lot zour, kouma nou kapav konserv manze e nou tir li, nou manze tigit tigit pandan 2 mwa. Parski ena boukou pei fer sa. Ena boukou pei, kan lepok lanez kot li, li'nn fini plante, li'nn fini ramase, li'nn garde. Mem dan Lenn, ou pou trouve, nou ena bann silos pe gard bann grin sek, nou ena enn fason pou konserv, me legim, li enn prodwi perisab tre, tre vit, me ena bann fason ki ou konserv li e ou tir li, ou servi li tigit tigit. Alor, nou bizin pans lor la. Mintnan, lateknolozi e bann program sipor ki fer planter la plant tigit sa lepok la. Parski personn pa vinn kouver so risk. Le risk, se enn pli gro kiksoz ki ena. Tou metie ena enn sistem lasirans. Alor, kisannla pou aste le risk, ouswa kisannla pou partaz le risk? E kouma mo dir, sekirite alimanter, se pa enn problem enn planter, sa. Se problem Leta, se problem enn gouvernman ki bizin ena manze kontinielman dan enn pei. Alor, si limem li pa pe pran so responsabilite, li vini, li dir sa planter la, a lepok la, ena enn gro problem risk, alor mo partaz le risk dinvestisman ar li, mo kouver so risk an parti, e li osi met an parti, lerla mo krwar le ze ti pou zwe le de kote, de lame bate pou fer sa son la. Sa ti pou ankouraze, donk, prodwir plis. Ale, ok. Mersi boukou, misie Krit Beeharry. Donk, nou ava evok bann lezot laspe enn prosenn fwa. Ale, enn reaksion? Ralph Khodabacus, ou ti manifeste avek pomdeter e zwayon. Deza, ale, reazir par rapor a sa, apre nou poz enn kestion lor pomdeter e zwayon. Non, li pa normal ki ena enn egzazerasion lor pri. Gouvernman pa'nn tir okenn leson. Pa zordi ki pri legim pe vann sa pri la. Depi konfinnman. Lavey konfinnman, enn pake kotomili, enn pake kotomili, 10 roupi. De zour apre konfinnman, enn brin kotomili, 25 roupi. Dimoun ti soufer pandan konfinnman avek pri legim. Inn vinn mem ena pri pa ni stabilize depi konfinnman, depi sa ogmantasion apre konfinnman la. Lalo finn res pri ki li ete depi konfinnman. Ena dimoun pankor manz lalo, pa gagn 4 an. Pa pe kapav aste lalo. Zordi enn liv lalo 150 roupi. E ou bizin aste de liv lalo si ou ena kat dimoun. Parski kan ou kwi, li vinn enn tigit. Gouvernman pa, eski ena enn minis komers dan sa pei la pou intervenir la? Eski minis komers, gouvernman inn abandonn bann konsomater? Gramatin, mo'nn aste sis pomdamour pou 200 roupi. Sis pomdamour, enn tigit long kouma enn ti tomat koumsa, 200 roupi. Mo dimann mwa, eski lapopilasion pe kapav manz legim la? Bann nitrisionis, bann dokter dir ou bizin manz sink legim par zour. Sink fri e sink legim par zour. Sink fri e legim, donk, wi. Be eski la bann zanfan pou al lekol pe kapav aste legim? Gouvernman pa'nn tir okenn leson. Gouvernman pa'nn pran okenn prekosion pou sekiriz alimantasion dan sa pei la, sirtou legim. Depi konfinnman, li'nn abandonn lapopilasion. Bann planter ti pe vann legim divan zot laport dan konfinnman. Bann planter mem, alor la, yer kou, tir legim amenn met divan laport, ti pe vann li extrememan ser dan konfinnman. Bann planter mem. Zordi, enn kamarad pe koz ar mwa gramatin, li travay dan bann zafer vann manze, li. Enn komersan, li vann manze. Li dir mwa, "Be Raouf, mo pe bizin al aste enn kofor, gard kot mwa. Mo kapav gard mo bann legim dan kofor. Mo pe bizin gard pomdamour, pima dan kofor." Tansion, kouma dir, bann sintetik, bann ki bizin ladrog pou rantre pou kokin legim, parski legim la a pri dor. Mo zwenn enn lot dimoun pe dir mwa koumsa, mo bizin al rod enn lamone avek Sim Finance pou al aste pima. 1800 roupi. Non, be, ena bann zafer ki pe deroule dan pei ki dimoun inn exaspere. Eski ou'nn trouv minis komers vinn lor televizion, vinn adres a lanasion an se ki konsern sa bann pri ki pe vande dan bann sipermarse? Enn dimoun pe al promne dan enn sipermarse, li aste enn liv pomdamour, li pou aste enn liv pomdamour, si li trouv li 200 roupi, li dir, "Mo al dan enn lot sipermarse, laba li 190 roupi." Pa exis sa. Donk, lapopilasion pe segne a blan. Eski gouvernman pa ti bizin vini donn bann alternativ pou kapav stok bann manze. Parski pa premie fwa ki legim monte e pa dernie fwa. E lor la, legim, toultan li monte, bann prodwi alimanter, sirtou legim, pomdeter, zwayon, bann salad, a sak lavey bann fet. Ena enn ogmantasion pri, ena zafer inn disparet lor marse. La ou ena plizier fet, la ou ena Mahashivaratri pe vini, la ou ena pri inn monte. Ramadan pe vini, pomdeter, zwayon, bato pe fer retar. Kan ena fet Kourbani, ena enn problem ar bef, bef pe fer retar lor bato. Kan ena Nwel, lane, ou trouv bouk, ena enn problem. Me pa kapav les bann komersan, les bann fer sa ki zot anvi avek sa konsomater la. Gouvernman bizin intervenir. La se gouvernman bizin intervenir. Bann legim ki li pe inporte, li ena enn kontrol lor la. Nou pou revinn lor la. Ashwin Koothurry, ou pankor reazir par rapor a tou seki a ete di. E Narendranath Gopee apre. E mo panse ena bann kiksoz tre inportan ki Crit Beeharry inn dir, parski li dan le domenn, e osi seki kamarad Raouf ek Dylan inn souligne. Mo pou koumans avek enn statistik ki mo trouve inn pibliye dan Défi, si mo pa tronpe. Li dir ki zordi, par tet dabitan, nou konsom 80 kilo legim fre par an. Ok? Dan lezane 90, li ti 24 kilo. Petet ena laspe demografik osi, zordi ena pli boukou dimoun, et cetera. Me li montre ki dimoun, zot privilezie, kouma dir, legim fre. Me kan nou get bann pri ki pe vande zordi, nou kapav dir ki pri legim, li pli for ki pima, an dot mo, si nou fer enn ti slogan lor la. Kan mo ekout bann exper ki ladan, sirtou Misie Teelam ki o nivo kontrol de pri, kan mo ekout Misie Crit Beeharry ki enn planter, ena plizier problem. E mwa, petet mo ti pou sintetiz li dan de problem. Nou ena enn problem bann planter, bann kiltivater, e ena le problem de mekanism. Ki bann problem bann planter ki ena zordi, setadir, zot pe fer fas a sanzman klimatik, nou ena sa bann problem la, nou ena problem de stokaz. E kan nou pe koz stokaz, mo toutafe dakor avek le stokaz domestik ki misie la pe dir. Dan lepase, nou bann gran dimoun finn aprann nou ramas bann kiksoz, bann provizion pou letan dir, me mo panse osi kitfwa bizin bann stokaz a gran esel ki nou kapav fer fas, nou kapav stok nou bann legim par laswit, parski si nou ena sifizaman legim, nou pa pou ena enn peniri lor marse, donk si nou ena sifizaman pandan laperyod kot li an abondans. Exactement. Donk, li pou defeat the purpose de sa zafer ki nou apel demand and supply la, kwake le marse, nou kone li rwa enn tipe zordi. Deziem problem, se le problem de mekanism. Enn planter, li dir ou klerman, se li, kouma dir, li fer le dir laber, li met lame dan later, li fer tou travay ki bizin, le travay sal, kouma nou dir, me se kan li pe aterir lor nou lasiet, se sa kot ena enn problem. Sa channel ki ena la zordi, bann sipermarse, nou pou bizin dir li, hein, li preske, li inakseptab. Bann pri pe vande, ena koumsi enn kontinite de seki, kouma Raouf pe dir, de Covid, inn pran sa pe ale mem, e nou trouve ki vreman minis komers, kontrol de pri, ena enn absans total a sa nivo la. Donk, ena plizier problem, me osi, nou ena enn problem, tre souvan, nou tann dir ki bann zenn pa pe interese avek lagrikiltir, alor ki Moris, me eski nou pe donn zot bann fasilite? Eski nou pe ankouraz zot avek bann nouvo teknolozi? Nou pe amenn zot pou emansip zot, parski zordi nou kone nou pe konn enn brain drain. Alor ki Moris, li exper dan lagrikiltir, nou sorti dan later nou tou. Nou sorti dan kann, nou sorti dan later, pa dir nou pa konpran sa domenn la. Donk, ena enn problem, basically, prinsipalman, de fondman, de fondasion, kouma dir, de polisi, de politik ki ena, e o nivo de kontrol de pri, me nou ena osi le mekanism, mo le dir, me nou ena sirtou, a la baz, pa pe ed ase bann planter. Mo konn boukou bann planter ki pe soufer, malgre tou bann difikilte, zot sey regroup zot, zot gagn difikilte. E enn pwin tre inportan ki kamarad Beeharry inn souleve, se lasirans. Li ti kapav enn ki, nou kapav asir loto, dimoun later, be kifer nou pa asir, par exanp, e donn zot bann ed. Mo panse li pou grandman ede, sirtou ki nou trouve pandan Covid, bann peniri ki nou fer fas, nou koumans dimoun plant enn tigit, et cetera. Me li pa pou sifizan, hein, nou kler lor la. E pou nou kapav atenie lasitiasion, nou pou bizin al ver, mo panse mwa, plis ver souverennte alimanter. Nou antoure ek later, e zordi, kan nou get, nou bizin revwar mem, nou kapav dir, nou politik ekonomik de devlopman. Nou kone zordi seki pe arive, pe betoniz tou bann later, bann prime land, bann later de kalite, pe met batiman, pe met beton, alor ki ti ena monokiltir ek kann, pe rase, pe met plant bann smart city, alor ki nou ti bizin al ver plis ver lagrikiltir 2.0, kot nou kapav plant nou bann legim e nou kapav lerla fer kamarad Raouf Plaisir e nou manz sink legim ek so frwi konbine pou nou lasante e biensir pou nou kapav permet ki noumem nou kontigne progrese ansam. Ale, taler nou revinn lor zafer souverennte alimanter la, ki enn konsep ki depi lontan nou pe evoke, evoke, e ki a sak fwa li revini dan tou bidze, me apre li res enn slogan. Ale, Narendranath Gopee. Wi, pou mwa, bon, li pa enn sirpriz. Parski nou'nn viv boukou sirpriz avek se gouvernman resaman, ek so zafer siklonn Belal, tousa, nou'nn gete ki kantite zot efikas, efisian pou roul enn pei. Seki nou pe eksperyanse zordi osi, se lamem soz. Inn evok enn dimoun an partikilie ki zordi nou trouv li silans, se minis komers. Nou pa pe trouv li lor front line ditou. Ah, li pe fer enn de, Wi, pa fer travay. Enn de desant. Non, pa fer travay lapolis. Pa vinn montre dimoun nou pe travay. Desant la, ou bann inspekter mem kapav fer desant laba. Pa bizin ou ale ou. Ou ena travay pli inportan dan enn kontex parey la, kot ou trouv lapopilasion nasional pe soufer, ou ena enn travay pli inportan. Ou ti kapav, pa dir mwa ki ou pa kone pri inn monte partou, pe ena windfall gains la, seki pe arive. Wi, wi. Right. Ou devwar se ou fer enn regulation, ou amenn sa dan kabine, ou fer aprouve, ou kontrol tou pri. Kas sa monopoli ki ena la. Ou pa fer sa. Se sa ki ti bizin fer. Parski antan ki enn gouvernman, antan ki ou dan enn gouvernman, sirtou ki se gouvernman apel li sosialis, ou pa kapav ena enn filozofi liberal. Li pa match sa. Ou ti bizin amenn regulation, fer aprouve, kontrol tou pri partou, parski toulezour popilasion pe kriye, pa pe kapav manze. E vremem pa pe kapav manze. Si ou get bann vre vezetarien ki bizin depann zis lor legim, kouma mo kamarad Tilem, be mo kapav konpran ki problem li pe gagne pou aste legim. Donk se, mo pa kone, eski problem, kan ena problem dan sa pei la, eski li'nn vinn enn zafer normal pou enn gouvernman? Hein? Li pe gouverne by problem, governance by problem, ouswa bizin gagn governance by solution? Be non. Se totalman ineptokrat ki toutotour nou. Nou pran li lor tou bann desizion ki'nn vini ziska zordi, nou antoure par bann ineptokrat. Pa pe kone ki pou fer, pe, kouma dir, firefighting, enn tigit firefighting. Lapremier kiksoz ki sa minis la ti bizin fer, li pe desann mem dan bann sipermarse. Me dir li desann enn kou dan sipermarse, pran enn kou bann pri la e gete ki responsabilite lor ou ledo. Sa ki ou bizin fer. Me zisteman, donk, Janine Chilem, dan ou konferans de pres, ou ti pe koz kontrol de pri, ou ti pe dir ki sa kapav ede, me paret, anfin, nou pe trouv ena bann deklarasion ki pe dir ki pe anvizaz sa fortman, hein, le kontrol de pri de legim. Wi, yer mo ti dan enn emision, yer mo ti dan enn emision, lor, zisteman, pe koz lor kontrol de pri mem, hein. E kot, an kour de lemision, bon, il se trouve que minis, nouvo minis Lagrikiltir, Agro-Indistri, li finn vinn dir ki komkwa ena sink prodwi ki pou sibvansione, donk ena karot, ena lisou, ena zariko, ena banann, ena piman, hein, pou sibvansione. Enn parti de sa trwa la, apar piman ek banann, ti deza inporte de Lenn e de Lafrik di Sid, e ti pe vann sa, seki interesan, inporte e vinn par avion, fre avion, et cetera, li pe vann a 30, 35 roupi laliv. E si ou pran li, lerla, dizon, ou pran enn lisou ki li kapav fer 2 liv, lerla li kapav ariv ziska 60, 70 roupi laliv. Ok, enn lisou. Ok, me si sa kapav fer, ok, lerla aster ou pe sibvansione. Seki ou ti bizin pran sa mezir la depi lontan, ou kone ki pe arive dan lemarse, ki, kouma dimoun pe soufer, e lerla ki bann aksion ki ti bizin fini pran. Legim, pou li kontrole, se lagro-indistri ki pou fer sa. Yer, pandan lemision, mwa, mo ti pe dir, lerla, nou ena enn reprezantan de l'AMB, e se pa li ki kapav pran sa desizion la, antan ki enn teknisien. Lerla, li vini par laswit pou dir, pou ki li finn, li kapav anonse. Donk, li finn anonse ki, voilà, ki, voilà, pou ena enn, zot pou get, donk, kontrol de pri de legim ant le minister de lagro-indistri e le minister di komers. Hein? Donk, pe anvizaze, pe anvizaze. Me sa ki mo pou dir ladan, Michael, an 2021, ena boukou dimoun petet pa kone sa, hein. 2021, zot tou kone enn kou pri flanbe apartir fevriye 21, pandan Covid. Apre Covid, li monte. E li finn res lao mem linflasion, pri monte. Nou, nou pe tape kontrol, kontrol, kontrol. Nou avoy plizier let minister konsomater pou dir kontrol tan prodwi, hein, bizin kontrole. Bann seki esansiel. Lerla, enn dimans, mo gagn enn lapel di minister, di sekreter permanan, feu Misie Ringan, li fini desede aster. Li dir mwa, avoy to lalis, nou pou gete ki kapav fer. Mo avoy lalis, e apre, ler vinn an zwiye, zot koumans bidze, lerla zot met enn kontrol de pri lor apepre enn dizenn de prodwi ki nou finn anvwaye, e lot, ler ou pran so bann diferan mark, li fer ou 357 mark. Lerla, pri ti res parey pandan enn an, lor pri ki ti pe pratike an zanvie 2021. Sa, boukou dimoun pa kone sa. Zot pa okouran. Se gras a nou ki sa ti arive. Donk, lerla zot kapav fer li la, nou kapav ankor travay ansam, nou kapav propoze e nou kapav dir. Donk, mo espere ki bannla, zot ouver, hein. La, nou, nou fer nou devwar, nou fer nou survey, nou expoz seki finn arive pandan 7 zour, hein, du 12 au 18 février, nou fer nou survey, nou finn partaz sa o piblik, e le piblik, efektivman, vinn partaz, sirtou bann planter, vinn partaz bann preokipasion ki nou finn souleve. Donk, ou panse ki le kontrol de pri pou ed a se ki bann pri legim vinn enn tigit pli abordab? Definitivman, definitivman. Se lavolonte politik ki manke. Get sa. Get enn zafer, Michael. Nou viv, kouma kamarad Gopin dir, nou viv dan, se enn sosiete ekonomik, liberalism ekonomik. Ok? Ki zot dir par sa? Fode pa ena kontrol, lakonkirans pou regle tou. Sa se lapros, le marse, le marse pou regle tou. Me, rapel bien, pandan Covid, seki Raouf finn dir taler la, le pri de Covid pe ankor prevalwar. Ki'nn arive Covid? Dimoun inn telman debousole avek sa maladi la, avek sa friyer ki finn ena la, avek pri ki finn pran lasanser, zot apel sa an angle price gouging, hein? Pri finn telman pran lasanser kot bann sipermarse, zis bannla ki ti kapav vande, zot finn exploit lasitiasion pou vann pli ser ki bizin. Zot rapel bien, sipermarse ti fer sa pandan Covid. Dimoun inn telman debousole, se inpe atraver lemond, ki zot nepli pe kapav kone tel pri pe vann la pou tel, tel rezon, ki fer li finn monte, zot res trankil. Se nou ki pe swiv sa, apre, ou kone sa, liberalism ekonomik la ena so limit. Lof e lademann ena so limit. Ou rant dan enn sipermarse, kouma nou pe dir sa, misie Biari pe dir nou taler la, 50 a 80 roupi enn patison, 257 roupi, ziska ou vann li, natirelman, lor groser, ziska 800 roupi. Enn patison, piman a sa pri ki pe vande la. Non. Ale. Ok, avan zot rebondir, Raouf Khodabaccus osi anvi reazir, me inn ariv 6 er, les nou mark enn poz pou le top horaire. Nou mark lapoz e apre nou pourswiv ladiskision. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, au Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. Presenting Girnar Detox Desi Kawa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, au Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. 7 sur 7, l'actualité et les événements de la semaine décortiqués. De retour dan 7 sur 7, décryptage de l'actualité, kouma ou kone, donk nou pe komant bann size ki finn dominn laktialite. Enn de bann gro size, se le pri de legim. Ou finn gagn lokazion ekout Krit Biari, planter e reprezantan de planter an debi demision. Me sur le plateau, nou ena kat invite, nou ena Ashwin Goudaye, de Rezistans ek Alternativ, nou ena Narendranath Gopee, sindikalis, nou ena Jayen Chellum de la CIM, e nou ena Raouf Khodabaccus de Linion Pep Morisien. Donk, par rapor a seki Jayen Chellum ti pe dir, e Ashwin Goudaye e Raouf Khodabaccus ti pe anvi reazir, ale Ashwin. Apre Raouf. Mersi, mersi Michael. Mersi Raouf. Les mwa pran laparol. Set the floor, li pe sed ou le Set the floor. Se solidarite extra-parlimanter. Jayen Chellum inn dir enn kiksoz tre inportan e sistem neoliberal. Li kler e mank de volonte politik. E li kler zordi ki ena sa problem la, parski tou gouvernman ki vini siksesif, kapav sa gouvernman la enn tipe plis, inn kabos zenou devan bann corporate, inn kabos zenou devan tou le sistem neoliberal, kot zordi pe privilizie profi olie ki nouri lapopilasion. E nou pou trouve ki zordi, bann laboutik di kwin, bann ti bazar, zot nepli kapav fer lakonpetision, parski pa kapav survive avek bann sipermarse, bann ipermarse. Bon, li bon, enn pei pe progrese, li estetik, et cetera. Me ou mazinn ou lontan, dimoun li pe al ti laboutik, li pe gagn enn ti karne, enn ti kredi, li pe kapav viv. Dimoun zordi zot kaziman dan enn mod de sirviv. Nou dan sa sitiasion la zordi. E nou kapav dir, nou koz le marse, lalwa di pli for, mwa mo pou dir mem ki nou kaziman dan enn mod de the survival of the fittest, kot zordi bann gro bwat ki zordi zot pe, kouma dir, absorb tou seki ena, e nou kone kouma sa pase, sa konivans ki ena ant le parti politik gro gro parti politik mainstream, ena enn retour dasanser, ena finansman politik, tou sa bann zafer la, nou kone, e dayer dan Lenn nou trouv enn zizman tre interesan lor finansman politik, ki pe et demantle, miz an plas par BJP. Li pa le tem neseserman, me zordi klerman, sa mank de volonte politik la, li koumsa, e kouma mo dir, si nou vinn delavan, nou pou bizin revwar nou mod ekonomik, nou model dan ki nou pe fonksione, nou pou bizin, kouma dir, downsize le sistem de profi, de profit margin, e nou bizin, kouma dir, ankouraz bann planter, Michael. Non. Lil Moris, nou ena enn fenomenn, nou ena enn pep toleran. Nou toler tou zafer. Par exanp, si mo dir ou, pou mo kapav explike, pou mo kapav dir ou ki enn bwat sardinn, zordi, li 34 roupi. Enn bwat sardinn, 34 roupi. Nou antoure avek delo, antoure avek lamer. Dimoun pa pe kapav aste pwason, pri pwason dan sa pei la. Be lepep la, li aksepte tou. Be si nou koz zis lor zafer pwason, sardinn ek ton, ki ti kapav ena enn kontrol lor la. Minis ti kapav ena enn kontrol lor pri seki nou prodwi dan nou lamer. Nou lamer ris, pe dir, se pa konbien kilomet, milie de kilomet lamer nou ena. Me kouma nou kapav pey enn bwat sardinn 34 roupi? Right. Mintnan, ou ena enn pep, nou, Linion Moris, nou manifeste lor koltar kont lavi ser, kont ogmantasion pri. Me dimoun pa interese pou vinn manifeste. Alor, li toler tou zafer, li sibir. E gouvernman kone ki, kouma dir, gouvernman, li dir, lepep, debriy twa. Li las lepep, kouma dir, al debriy twa. Li vini, li ogmant bann saler. Li saler minimal, li mont li, e tou bann sekter inn dir pa pou kapav soutenir sa ogmantasion la. Finalman, bann sipermarse, kantite anplwaye ki zot ena la, zot tir sa konsomater mem. Kan elektrisite monte, pou zot bann zafer frizer, zot bann prodwi sirzele, konzele, zot tir kas la avek konsomater la mem. Zot, zot pa pou tir zot profi pou soutenir bann konsomater. Savedir, nou enn pep nou toler tou, e gouvernman konn sa bien. Padayati, minis komers, Tchakouri, minis Siratan, zot konn sa bien, zot abandonn lapopilasion, zot pe vinn milioner, zot fami pe vinn milioner, zot abandonn lapopilasion. E sa, se pa posib, sa. Non, me sa, se pa posib. Me li enn fe, dimoun pe trouve sa, pa alegasion, dimoun pe trouve. Nou pe viv sa gramatin tanto. Non, non, non. Wi, mo li enn lot lang, Michael. Parski mo pou akse mwa lor sa peniri ki ena. Legim, ofet, pena peniri. Se enn kartel ki pe marse. Bann peniri artifisiel ki provoke, artifisiel, plizoumwin. Aster, to ena enn mank de sistem de prezervasion ki fer sa. Taler la, mo'nn ekout Biari, li lev enn pwin bien interesan. Kot li'nn dir nou ena de sezon, peak and off. Wi, peak and off. E li'nn definir ki lepok a ki lepok peak ek off. Si nou pran le period oktob pou al desam, touzour nou ena enn ti lespas kot nou kapav kiltive. Se apartir zanvie ki nou bizin careful. Nou pran zanvie, avril. Alor, pou mwa, petet ke le peak period, li pou koumans an avril, li pou al terminn ver le desam par la. Se sa period ki nou bizin plante la. Kiltive masivman lor gran esel, mo vinn bet kouma enn pei kouma Moris kot dimoun, ena boukou dimoun. Legim, li enn pla de baz pou tou dimoun dan sa pei la. Ou ena 1.4 milion touris ki pe atann ki lotel pou bizin pran legim ankor. Eski nou pou kapav donn sa kantite legim la lor enn pri ba? Eski pa sa lefe la ki nou pe soufer zordi? Parski lotel pe pey enn pri ot, alor zeneraliz li, liberalizasion pri, donk nou pey met mem pri. Nou pey pri lotel. Be dan enn pei kot ou ena 1.4 milion touris pe atann, plis 800 000 fami, mo pran popilasion ki pe manze legim, bann gran, fer ou preske 2.2 milion popilasion, ou pe gagn later agrikol pe konverti an beton. Later kot nou ti kapav plante pe retresi, pe ale, enn espes enn gourmandiz inn trap sa popilasion la, gourmandiz kas. Mo bizin vann mo later, gouvernman, mwa kontan vann mo later gouvernman, mo gagn mo kas. Be nou dimann enn kestion, eski ou pou manze sa kas la? Nou ena bann dimoun, gran, gran dimoun dan sa pei la ki finn mor, inn set the example. Boukou kas ti ena, me kan inn ale, lame inn deor koumsa pe ale. Donk, ena enn mantalite. E an mem tan, wi. E an mem tan, pe dir osi ki Me sa fer parti de la gouverne, se prevwar. Donk, si ou pe atann touris, ou bizin fini cater pou tousala. Par exanp, si ou pe pronn le devlopman, ou bizin prevwar ki ou bizin prodwir davantaz elektrisite, ou bizin amelior ou rezo delo, et cetera, pou ki ou kapav cater pou sa bann devlopman ki pe vini la. Enn zafer ki mo'nn sirpri. Enn zafer ki mo'nn sirpri dernieman la, la. Kot mo trouv legim, Rodrig pe donn nou legim dan matlo. Wi, me le komiser Perrine inn dir ki li pre pou avoy enn kargezon. Lisou ek lalo. Non, me kanmem, se de la ont, hein. Kot nou, nou ti bizin... Non, nou salye, ha. Non, nou salye, wi, me se enn laont pou nou. Kot nou, nou ti bizin kapav avoy legim laba. Hein, bann la pe avoy nou, bon, tre bien. Me selman mo panse ke kiltivasion legim ti bizin fer pran avril, al desam, kiltive, ramase. E ramase osi ena so teknik sa, hein. Mo dir bann mwa, ziska zordi nou servi enn sel sistem prezerv legim, seki nou pe servi cold storage, samem tou. Me nou ena lezot metod non radiatif ki nou kapav servi. Par exanp, kifer nou pa servi ultraviole ABC? Nou kapav servi sa. E li prezerv legim la, li gard so freshness, frwi la osi, li gard so freshness, li pa sek, li pa nanye, li prezerv so imidite, tou. Savedir ou kapav gagn legim la dan mem kondision, mem apre 8 mwa, 9 mwa, ou pe pran li mem kondision. Me se bann teknik kifer le gouvernman pa le investi ladan. Eski ou rapel enn lepok Moris ti plant zoranz, ti gagn zoli zoranz? Eski ou rapel enn lepok Moris ti plant diri, ti gagn zoli diri? Hein? Apre, inn koumans export diri la, me finalman... Me eski ena komision inn arete kelkepar ki nou dir nou bizin abandonn sa, parski komision pa pe rantre aster, eski sa? Problem avek diferan gouvernman, seki mo'nn trouve, ou ena bann bon politik ki deside a enn moman done pou enn gouvernman, kouma par exanp, presedaman, Wooton zame ti sipoze vinn santralize pou fer wholesale market. Ena trwa wholesale market, ti ena Flacq, ti ena Port-Louis, avek ti ena Vacoas. E pri ti diferan. Pri ti diferan, sa se interesan, pri ti diferan. E la ou kapav ena, li trouv sa pli ser isi la, aste laba. Ler zot santraliz, Wooton ti sipoze ranplas Vacoas. Dapre enn ti planter yer lor enn emision, li sipoze ranplas Vacoas, Wooton. Ok, ti sipoze ena trwa batiman. Sa trwa batiman la, enn, sete pou vande, le wholesale, seki Vacoas pe fer, enn lot sete pou stokaz. Avek enn lot, se pa ladministrasion, mo pa kone. Finalman, ki'nn arive? Enn sel batiman, nek santralize, vann tou. Aster ler, e ti prevwar, dapre enn gouvernman presedan, pou al dan sa direksion la. Lerla so gouvernman, li vini, li dir non, tou pou santralize, kouma taler la finn dir, laplipar prodiksion vivrier fer otour de Plaine Wilheim, alor nou fer li. Sa, sete larezon evoke. Me ki finn arive par laswit? Ena boukou marsan, zot pou pran zot legim depi kat kwin Moris pou amenn sa dan Wooton. Lerla bann, pardon, planter, lerla marsan sorti kat kwin Moris vinn aste li la. Apre li retourn li laba. Eski le konsomater gagnan ladan? Non. Eski ti planter la gagnan ladan? Li ditou pa gagnan. Li ditou pa gagnan. Pri pe monte. Bon, ena exazerasion sertennman, me ena bann kou osi ki monte. Donk, eski sannla ki'nn sorti gagnan, ler finn sanz politik la, olie ki zot amelior enn politik pase avek ki zot pa dakor, ki zot fer? Zot, kouma dir, bouziy konpletman, kiksoz de fout enn kwin, e ler dir nou tousel konn tou, lerla ou fer enn proze de 400 milion roupi, ki ti bizin gagn trwa batiman, ou gagn sel batiman, e zot tou vini aste la tousel. Abe, eski pri la vreman ena enn konpetision ki pe, enn konkirans ki pe ale la? Ale, pou nou termine avek sa laspe la, parski nou ena bann lezot size ki nou pou aborde. Ralph Kodavakos, ou ti manifeste, kouma mo ti pe dir, kont pomdeter e zwayon, omwin la, lakalite korek, ou satisfe? Non. Ou pa satisfe mem? Non. Al get bann pomdeter la. Kifer nou ti al manifeste? Bann la pe dir swadizan akoz nou al manifeste ki minis inn perdi so plas. Non, sa mo pa krwar. Nou ti al manifeste, enn manifestasion natirel, kouma fer partou dan lemond inn fer. Al get an Frans la, kantite manifestasion, pe amenn pom, zoranz, pe amenn legim, pe zet lor Sanzelize, pe amenn bef, vas, pe kit lor Sanzelize. Wi, sa se bann, se bann, hein? Enn lot zafer. Moris, seki zot inn rod fer, zot inn rod fer enn Rungis, kouma ena an Frans. Me li pa posib, sa fer Wooton la, inn ler pou desantralize. Nou, dan Port-Louis, mo abitie dir sa, mo deza gagn diskision kan mo ti dan gouvernman, mo dir bann la, fer atansion, hein. Nou dan Port-Louis, nou pa plant legim. Bann planter ti pe plante, ti pe amenn legim pou bann Porlwizien. Ti pe amenn sa dan vant Alankan, laba a Camp Djolof. Nou ti pe pey enn bon pri. Nou ti pe manz bon legim fre, bon kontomili, bon lisou, bon konkonm, nou ti pe manz. Pa kapav sa, ou to ena transpor pou peye. Bizin sort la, ale al sers sa, pa amene, be gouvernman inn lav lame ek sa bann konsomater la. Gouvernman, mo pa kone, mo dir lepep bizin reazir. Pa kapav res trankil. Alor, pomdeter, zonion, get ki'nn arive la, mo tann dir bato inn fer retar. Me mo dir ou, a sak bann fet, ou ena mem problem. Sak Ramadan ki vini, sak Ramzan, sak lemwa de karem mizilman vini, ena problem pomdeter, problem zonion. Toultan ena sa bann zafer la, dan sak fet li koumsa. Alor, nou dan Linion Moris, nou ena enn lekip ki pe travay lor bann lagrikiltir modern, nou pe gete, pe travay, pe gete bann pei arab, bann pei ki ena dezer, ki fer so pandan 8 mwa, 9 mwa, lao 45 degre. Mo'nn al a Lamek, mo'nn get sa bann legim ki vande la, se extraordiner, pa pou ena Moris zame. Alor nou pe travay, nou pe gete bann la, kouma zot fer? Kouma zot pe prodwir legim dan dezer? Kouma pe prodwir legim dan batiman? Kouma pe met bann ser a letaz? Kouma pe... Bann petrol pou fer sa. Hein? Non, mo pe dir, be kifer nou pa al lor la, nou? Dan Lespagne, bann la pe fer batiman a plizier etaz, kouma inn fer batiman parking pou gard loto, ou pa pou krwar mwa, pe plant kreson dan batiman. Ena tou bann sistem teknolozi zordi pou nou kapav fer nou bann Morisien manz enn bon legim. Sinpleman, bizin ena enn bon lintansion, pa vinn zis, on va dir, pou vinn dan gouvernman, pou vinn ris, non. Bizin travay pou lepep. Seki Raouf pe dir, wi, isi pe al dan direksion detrir nou Registrar Building. Wi, vwala. Detrir nou Registrar Building, enn batiman koumsa, pou plant inpe verdir. Me tou dimoun poz zot lakestion, eski se sa ki nou pe koze, nou pe al dan sipoze climate change? Wi. Hein, ou pe ede? Non, nou pe... Mo azoute lor la, pou termine lor sa size la, mo azoute lor la. Enn ser, zot dir li kapav tini enn siklonn, enn divan ziska 140, 150 kilomet a ler. Me kifer nou pa fer bann ser, gouvernman mem investi dan bann ser pwisan e modern, solid, donn, mo dir bann zenn al plante. Zenn pa le plante zordi. Me donn bann nouvo teknolozi, lerla nou kapav ena legim, kan ena bann problem koumsa. Me selman, mo pe dir, sa minis komers la, se enn morso de blam kont li, hein. Si nou pe pey sis pomdamour zordi pou 200 roupi, se enn morso de blam kont sa minis komers la. Ale, vwala, donk, wi, ale. Parski kan inn koz sis pomdamour, mwa, enn zafer inn vinn dan mo latet. Enn liv piman, 800 roupi, enn ti piman fer 4 roupi. Ou bizin pey 4 roupi, ler ou gagn ti piman ou kapav manze. Se sa, lerla ou dir, li bon ki ou pa kontan manz piman, se ou pa enn amater piman. Non, okontrer, okontrer. Mo pe panse konbien mo bizin debourse pou aste piman aster. Mwa, azout enn ti virgil, li kler zordi ki sa monopol ki ena la, ti ena enn monopol lontan, nou kone, li touzour la, bann pwisans ekonomik, kouma dir, ti plant kann, me ena boukou bann moulin inn ferme, boukou bann moulin. Be tou sa bann moulin la, par exanp, ti kapav konverti zot an bann, kouma dir, bann ferm agrikol. Ti kapav servi bann expertiz ki ena, bann later ki ena, me nou klerman zordi nou dan enn mod kot pe al, kouma mo dir, dan sa sistem de smart city la. Donk, pou bizin revwar globalman sa laspe de mod ekonomik la, e osi, nou bizin form nou bann zenn. Mo panse nou bann, mo gagn lokazion zwenn enn tipe bann zenn kan mo fer bann emision, bann lezot zafer, boukou zenn interese. Zot pe fer bann letid, me pena ase oportinite, se pou sa ki nou trouve zot pe al deor. E sa, li pou enn gro problem, le problem de brain drain, si nou pa ankouraze, parski si nou pa prodwir, be ki nou pou manze enn zour, Michael? Sinbolikman, hein? Wi. Sinbolikman, enn de gran tristes ki nou ena, le prodiksion ki nou ti ena dan Moris, ki finn tourne pou vinn komers, se lizinn Rose Belle. Sa, lizinn Rose Belle ki ti pe prodwir kann pou exporte, enn moman gouvernman ti pran li. Zordi, li finn vinn enn sipermarse. Sipermarse. La, kot ti pe prodwir pou exporte, ou nek aste pou servi. Sa, sinbolikman, li reprezant ki sa sanzman finn arive dan le kontex ekonomik, sosio-ekonomik e prodiksion. Non, parski le dram ladan, se ki tou seki pe dir la, tou sa la finn evoke, me zame evoke, wi, me selman pa met li an pratik. Ou ena enn gouvernman ki pe nek vinn ek fasilite pou donn ti plante, ti plante, ti plante. Il est vrai, nou kapav. Mwa, mo anvi kone le gouvernman ki konviksion li, li ena dan so kote pou ankouraz dimoun plante. Tou sa later la, gouvernman ti kapav exploite sa. Ki kout gouvernman pou investi, aste bann masinn, Pey bann zenes ki anvi travay, pey zot lapey minimum, dir zot ale al travay. Mekaniz partou. Me pa zis gouvernman, hein. De konpagni prive. Enn ena 1700 arpan later, enn lot ena 1000 arpan later. MCAF, Mauritius Cooperative Agricultural Federation, zot ena 10 000 arpan ki pa pe servi, abandone. Nou ena later. Me ki nou fer ar sa? Eski ena enn lapros dan enn politik nasional de lotosifizans alimanter, kot ou donn tout le resours, lexpertiz, pandan enn serten nonb lane, avek bann obzektif kler ki ou le vize pou kouma kapav nouri popilasion la? Nou, nou ena ke pou aranze, nou fer nek, nou pou aranz metro, nou pou aranz lot, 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 le mal devlopman. Ou ena mall, ena beton partou. Me lor plante pou kapav, me se mwins. Zot fer sertenn kiksoz pandan le bidze, nou pa dir ki zot pa fer, zot fer. Me pou le pei vreman. Pandan le bidze, e apre, il est vrai ki, evidaman, nou bizin kritik le gouvernman di zour, me selman, nou pe osi viv enn sitiasion ki vini depi. Finn deza poz ou lakestion ki si arive ou pe pas dan enn kriz ekonomik internasional, hein, e ou pena, kouma nou pe pas sa peniri vezetal la, la, enn pei dir ou bon, pa pou kapav donn ou. Ki ou fer? Wi, me nou trouv osi peniri energetik. Nou trouve kan lager Risi-Ikrenn, a enn moman done, mem problem de lwil, kouma dimoun pe fer, kouma dir, panic buy. E kan nou koz, mo termine la, Michael, kan nou koz otosifizans alimanter, la nou fer bwat pandou, la nou pe koz zis legim. Si nou koumans koz pwason, Raouf finn dir li, nou pe manz pwason inporte, alor ki nou antoure ek delo. Pwason sale, nou pe inporte. Nou pe inporte. Si nou koz problem energetik, zordi nou kone tou seki nou konsome, 75 poursan nou inporte. Lenerzi fosil, li kou doub sa, parski enn, nou pe kontigne dan sa sistem de lenerzi polian la. Me de lot kote, nou ti kapav fer bann ferm agrisoler, kouma nou pe dir, nou prodwir nou legim, nou prodwir elektrisite, lenerzi pou tou dimoun, cheap price. Non, me Michael, sa zafer politik kontigne protez ti kopin. Protez zot bann klik. Me gouvernman, Premie Minis, li amoure ek beton. Premie Minis kontan beton. Li manz beton gramatin tanto, me kouma ou le dimoun ale al travay dan later? Se matin, les mo dir ou enn zafer. Mo krwar mo tousel dan Moris koumsa. Gramatin, mo'nn al aste pima. Mo bizin al aste pima parski dan manze, si pena enn ti pima, pena gou. Hein? Mo aste wit pima pou 40 roupi. Enn pima, 5 roupi. Alor, mo les lapopilasion zize. Mem pri ek enn gato pima. Ale, vwala. Eski nou mank enn poz, si larezi kapav, non? Ale, vwala. Ale. Donk, nou sanz, nou pas a nou program. Donk, a nou program, nou ti pe dir koumsa ki enn deziem tem ki nou pou evoke, se ladrog. Boukou dimoun inn sirpri letan nou finn trouv enn fami de Renyone, donk kat, plizier manm enn fami ki'nn pri avek ladrog, avek zamal, kanabis. Souvan se bann Morisien ki ti pe al pran laba, me la nou pe trouv osi bann Renyone ki pe et trape a laeropor avek kanabis, kwaki se pa lapremier fwa, me tout enn fami. Ki refleksion sa fer? Ladrog, nou pe koz ladrog dan sa pei la. Pa premie fwa ki pe aret ladrog a laeropor, e pa dernie fwa. Linion Moris, nou desann lor koltar, nou manifeste kont lamafia de ladrog. Nou denons bann mafia de ladrog dan tou bann institision. Premie Minis mem inn dir. Sa zafer laeropor, sa zafer ladrog, La Reunion, mo'nn res La Reunion preske 3, 4 an, mwa. La Reunion. Pa kouma Moris sa, hein, dan tou kwin lari, zordi, tou bann dimoun pe pran sintetik, pe vinn, kouma dir, bann zombi. Mo gagn linpresion kouma dir pe tolere sa biznes ladrog la. Inn gagn polisie pe arete avek ladrog. Polisie inplike dan zafer ladrog. Kouma dir ladrog, kouma dir apre disik, apre lotel, samem pli bel biznes ki ena dan Moris, ki raport par miliar. Kouma ena okenn biznes koumsa pou arete? Ena kolaborasion partou. Si nou laeropor koumsa inn vinn enn panie, ki ladrog rant ek fasilite, sorti ek fasilite osi. Kan mo koz dimoun. Non, la, li pa'nn sorti, li pa'nn rantre ek fasilite. Wi, vwala, la, mo inn intersepte zot. Me konbien ladrog ena dan Moris? Le kontex. Linion Moris inn poz enn kestion, konbien ladrog ena stok dan Moris? Kifer misie Franklin pa pe export, pa pe extradie La Réunion, pou al fer so kondanasion. Non, li pe konteste seki Li pe konteste. Enn inn fini ale vit vit. Non, li pa'nn konteste. Ah, lot la pa'nn konteste, inn ale vit vit. Non, otan nou kapav poz kestion, me otan kelkepar se so drwa konteste enn desizion lakour. Donk, tou bann institision responsab an seki konsern ladrog dan sa pei la. Tou institision. Ziska lapolis, ziska so zidisier. Nou pou revinn lor lapolis la. Ale, mo anvi get li dan le kontex de la kestion ki poze, Michael. Setadir, preske enn fami renyone la, hein. E Raouf finn dir, li fer La Réunion. Pa'nn fer La Réunion, me mo konn bann kamarad ki'nn ale, ki'nn reste, ki'nn vini. Le kanabis, gandia La Réunion, be li ti pe pouse partou sa. Hein? Wi. Gandia ti pe pouse, se pa enn zafer kouma isi, bizin pouse zis dan legorz, apre pe vande. Hein? Wi, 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 wi. Li ti pe pouse partou, li ti inpe normal. E ena pa ti kone sa kestion fim gandia la, me mwa mo krwar dan zot, inpe dan zot manier, dan zot manier ete, piske se enn fami, mo poz mwa lakestion, eski vreman dan sa ka la, se bann trafikan ki pe vini, oubien enn group ki abitie fime, ki lerla dir sakenn pran so kota, li vini, abe, nou fer jalsa. Me mem dan sa kontex la, Daniel Chelem, mwa osi mo'nn poz mwa sa kestion la. Me eski, be, le dram, se ki zot pa kone ki a Moris, zot pa kone, zot ti bizin kapav, se vre. Mo dakor parfetman ki zot pe rant dan enn pei, kouma nou rant Singapour, si bann la ek ladrog, nou kapav, lavi ale la, hein. Nou bizin kone, hein, mo dakor sa, hein, mo dakor. Me nou bizin osi, ler nou get Franklin, Franklin, li fer vizavi de La Réunion. Ki so komers ilisit ki li'nn fer? Ankor kanabis mem. Zordi zour, sispekte d'avoir fait, hein. Zordi zour, zordi zour, enn de bann prodwi ladrog, ki ena plizier, la, ena le kanabis medikal ki pe vini la, pe plante a redwi, pou vinn enn biznes la, hein. Ena bann dokter ki dir ou koumsa, mo pe al inpe branse lor enn lot zafer, ki pou kapav eliminn ladrog de bann dimoun ki pran ek eroinn, avek bann sintetik, kapav pas par kanabis. Preferab vinn par isi, li mwin nosif. Hein, li fer mwins dega. Ok, li fer mwins dega. Donk, ler nou pran tou sa an konsiderasion, nou bizin ena enn lapros inpe ki diserne ant sa ki nou pe dir kanabis e gandia, so lefe ki li ena lor dimoun, nou pa melanz li ek eroinn avek bann ladrog dir. Fode pa nou fer sa erer la, e dimoun bizin konpran. Nou pa fer sa, tou amalgam la. Kouma zordi kapav arive ki zordi li paret ki kanabis enn de ladrog pli ser ki ena dan Moris? Sa ki mo'nn tande. Enn de ladrog le pli ser ki ena dan Moris. Kouma kapav sa finn arive, alor ki pei la ena otan later, ou kapav plante, dayer bann la plante, e bann la finn trouve. Sa osi, hein? Wi, wi, wi. Se enn paradox sa. Ashwin Koothai. Nou ena, ou kone, kan nou get sa ka pou sa sink Renyone la, paret-il ki modus, sa, zot pe adopte enn modus operandi, ou sa petet ena enn konfizion dan zot latet, zot al avek tigit tigit, kouma dir. Zot konsomater ou vander, pa kone, ou nou pa tro kone lor la. Me mwa, mo pou etir la diskision enn tipe, mo pou al enn tipe dan direksion seki Adrian Chelem inn dir, mo panse ki larepresion li pa sifi. Ladrog, li enn problem sosietal, li enn problem de sosiete, li finn la, li finn exist depi touzour. E dimoun finn touzour esey bann sibstans, kouma dir, pou, kouma dir, al enn tipe high, et cetera. E kanabis, si mo pa tronpe, li dan Dangerous Drugs Act, se pou sa ki li kondanab. Donk, a enn moman done, dan Moris, ti ena bann diskision o nivo depenalizasion ou dekriminalizasion di kanabis. Parski kanabis, li ena bann lefe diferan, li ena bann prodwi derive di kanabis, kouma ou ena CBD oil, et cetera, ki kapav servi pou terapi, pou dimoun, et cetera. E zordi, kan nou get le nonb de personn ki pe al dan sa semin, bon, li lie ek delinkans, li avek problem, li enn fleo sosial, wi, me li kler osi ki li kapav, kanabis par exanp, mo pa pe dir ki bizin amenn li la, me li kapav koumsi enn drog de sibstiti konpare a bann hard drug. Parski se sa ki touy dimoun, se sa ki tir lavi dimoun, an dot mo. E mem kan nou get sigaret zordi, si mo pa tronpe, li ena plis ki 3000 konpozan, pli boukou dimoun mor ek sigaret. Ou pe konpran la? Donk, nou bizin enn lapros pli kleman, enn lapros pli, nou bizin plis de sansibilizasion. Nou bizin osi gete dan nou bann lekol, kouma sa pe pase, ki pe deroule, fer bann ledikasion, ke represion li pa pou sifi, ki pe sezi bann gro, gro, li tre bien, li bien, li bon, parski montre lapolis pe fer so travay, e dimoun konsian seki pe pase. Me nou pou bizin tout enn politik de drog, reflesi, nou ena boukou exper dan Moris, nou ena Sam Lauthen inn koz la, Kunal Nayak, mo'nn gagn lokazion partisip dan bann forum, ekout enn tipe, se de la ki mo pwiz enn tipe mo bann, e kan nou get bann pei kouma Portugal, par exanp, ena bann pei kot inn depenaliz ou dekriminaliz le kanabis ki vinn kom enn form de drog de sibstiti, sa li'nn permet atenie boukou lakriminalite, bann kiksoz koumsa. Donk, kitfwa nou bizin reflesi li enn tipe pli larz, mo pa pe dir ki bizin pran li, poz li la, mo pe dir bizin enn lapros diferan, parski batay la, tou gouvernman inn vini, inn gagne, inn perdi, nou pa pe tro konpran kot nou pe ale. E zordi, kan nou get sitiasion, nou pe dezenere, nou dan enn dekadans sosial terib, e nou pou bizin get li dan enn fason diferan. Mem penn de mor, nou trouve dan boukou pei, li pa dekouraz dimoun, li kapav dekouraz enn dimoun ki pou sey fer enn krim premedite, me enn hot-headed person, li pou still tie. Donk, li bizin fer tre atansion lor la, bizin enn apros diferan, a mon avi. Ale, avan nou les Narendranath Gopee reazir, nou mark enn poz e nou retrouv ou dan kelke segonn, Misie Gopee. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, Eau Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. 7 sur 7, l'actualité et les événements de la semaine décortiqués. De retour dans 7 sur 7, décryptage de l'actualité avec nous en studio, nou ena Ashvin Gooday, nou ena Narendranath Gopee, Jayen Chellum e Raouf Khodabaccus. Mo rapel ou ki enn de nou bann tem, sete le pri de legim. E la, nou pas enn deziem tem, se le kanabis. Nou pe koz du cas de cette famille de Réunionnais ki finn intersepte à l'aéroport avec près d'1 million roupi de zamal de kanabis. Donk, a partir de la, nou pe donk pourswiv la diskision. Mo rapel ou ki ou kapav telefonn nou lor 213 7777, 213 7777. Donk, si ou anvi osi komant laktialite avek nou. Donk, par rapor a sa, Narendranath Gopee, mo panse ki ou konn Rodrig inpe bien, me tou dimoun ti pe dir ki Rodrig ziskisi epargne par le fenomenn de trafik de drog. Bon, kapav ti ena enn de ka, me ki ti pas sou le radar, me la, ena sertin ka se dernie tan ki fer ki mintnan, mem lapolis pe dir ki ena enn lax, donk lax Moris, Réunion, Madagaskar, e zot pe inklir Rodrig tou ladan. Wi, e avan mo vinn lor Rodrig, mo ti pou fer enn ti komanter lor fason ki inn trap sa bann Reunion la Moris. Enn kiksoz vinn dan mo latet, eski the way to make business pa finn ranverse? Parski eski sa ladrog la ti pe vinn pou kikenn a Moris, olie dimoun la al La Réunion al pran li? Mwin soupson lor bann Reunione, servi bann Reunione pou amenn Rodrig. Eski sa rol la pa finn ranverse? Sa enn. Deziem fason inn trap zot, kan zot inn travers Green Channel, right? Green Channel. Rien à déclarer. Detekter pa inn detekte nanye li. Se zis zot konportman ki'nn fer bann ladwann, bann dwanie, doute ena kiksoz. Se ki enn ouver ki'nn al tour sa. Me si sa ler la, si sa bann dimoun la, zot konportman sete normal, pa ti pou kone si li antre. Se lor konportman ki'nn al gagn zot. Wi, wi. Alor, seki ve dir, nou ena enn sistem dan laeropor kot mem demin si eroin rantre, par ou konportman pou fini kone ou pe amenn kiksoz. Alor, nou bizin dir ki kelkepar nou ena bann dimoun ki, mo pran zot forme an profiling, wi, donk Egzakteman, zot gete, egzakteman. Zot sey trouv tou. Non, Goglen fini sort deor tou la, hein, li ti pre pou pran loto pou li ale la. Lerla ki sa konportman laba la, se sa ki'nn reazir, bann dwanie inn reazir lor sa. Mintnan, sa kestion Rodrig la, nou pran li kouma Moris mem. Le moman ki ou ouver ou bordir o touris, ou pa kapav aksepte zis assets, ou bizin pran li ek so liability tou. Kan li vinn ek so liability, se bann problem koumsa ki pou gagne. Rodrig, se enn pei bien trankil, pezib pou viv, krim mem pa ti pe tande laba. La, dernieman, nou pe tann krim tou laba. Sa ve dir ki, wi, ou kapav kit ou bisiklet, ou ale, ou rant dan tabaze, aswar ou sorti, ou bisiklet ankor an plas, hein? Me la, ou finn ouver bordir pou le touris. Ou bizin atann. Tou kalite ki non, ou bizin atann ladrog pou rantre. Parski pa bliye ki ena bann touris osi ki vini, ki petet zot pou amenn zot kiksoz, si pa enn maye, pa enn maye, si enn maye, enn lot zafer. Me tou sa bann zafer la, ou finn ouver bordir, ou pe atann ki sa bann zafer la pou rantre. Alor, you've got to take the asset and the liability. Aster, ou pou bizin ranforsi ou sistem detekter laba, de deteksion pou gete si pa ou pou kapav monitor tou sa bann touris ki pe atann la, eski ou kapav monitor zot parfetman. Parski ladwann Rodrig, li pa osi parfe ki ladwann Moris, hein. Anfin, zot pa'nn abitie sirman avek, mem. Avek, me ena enn gro investisman pou fer laba. Non, me sirtou, selman ena, kan nou pe trouve, bon, tou dimoun, kan arete, zot prezime inosan ziska seki lakour trouv zot koupab, nou bizin presize. Me selman kanmem, kan nou trouve ki se bann polisie mem ki arete, ki pou, on va dire, soupsone d'être impliqué dan bann zafer deli de drog, la, nou fer nou inpe per ki Se grav, se bann dimoun ki sipozeman la pou kapav asir sekirite enn sosiete, sekirite lazenes. Demin, si enn polisie pe trouv enn zenes kot lekol pe fime, li pou bizin aret li. Be aster ou trouv sa polisie la mem pe fime limem. Wi, ena enn koze ki dir ki bann polisie abitie dir, se gras a nou ki lapopilasion dormi dan zot lakaz. Wi, exak. Savedir zot asir sekirite lapopilasion, zot. Me zordi ki nou trouve zordi, Rodrig? Olie ki asir sekirite sa sosiete la, anpes li vinn kouma Moris, anpes dimoun, bann zenes vinn zombi, ou trouv inn aret polisie mem ziska li al lakour, gete si inosan. Me vwala le pli gro problem. Selwi ki et responsab sosiete, peye par sa sosiete la, hein, be limem dan tranzaksion. Li soupsone d'être dan tranzaksion. Li soupsone d'être dan tranzaksion. Enn ti virgil, enn ti virgil, Michael, tre inportan. Nou pena zis problem drog dir, nou ena problem sintetik, ki enn gro problem, parski la nou dan linsertitid la. Ou kone enn problem, enn ladrog sintetik, ou pa kone mem ki konpozan ki ena ladan. Kan nou get so lefe, li nefas, nou trouv bann video lor Facebook, nou trouv enn zenn, pa kone ki pe fer, pe mont lor kapo. Ena dimoun, mo kone, enn dimoun, mo deza tann dir, li mont lor kolonn CB. Donk, e san ki li vreman enn kolonel. Donk, nou bizin fer tre atansion, me nou bizin enn lapros, a mon avi, siantifik e asiz ansam, met latet ansam, travay pou nou trouv enn solision. Non, lor sa zafer kanabis, gandia ankor. Ou rapel ki premie dimoun ki'nn dimann depenalizasion gandia, se Rama Valayden. Finn ena boukou koze, inn koze kont li lor la, li'nn mintenir, ziska ler li pe mintenir. E pourtan, get zordi ki'nn arive, zordi se gouvernman mem inn al plant kanabis. Inn plante dan Redwi, kot voler inn rantre, inn konkas pa konbien kilo inn ale. De fwa. 100 kilo. E pa'nn trouve, pena lanket, pa kone kisannla, kot ladrog la, kot gandia la ete. Donk, olie, e nou bann zenes inn fini avek sa sintetik la. Zordi, parski sintetik li bon marse. Kot mwa, dan lezanviron kot mo reste, se masak. Kan mo dir ou, zordi, kan mo pe dir ou, nou pe koz sa lemo de zombi. Zordi, akoz sintetik, enn zenes pe koup so mama so lagorz. Wi, wi. Hein, pe bat lafami, pe touy dimoun pou gagn sintetik. Konbien zenes aret mwa lor sime, mwa, momem, ba, ou pa gagn 15 roupi prete. Pa gagn 10 roupi, ou. Pa gagn 50 roupi. Lontan, pa rode sa ti kas la, sa ti kas la, pou al aste sintetik. Abe, bizin enn sanzman, hein, bizin enn sanzman sistem mem pou kapav anpes sa la. Seki inportan ki nou bizin konpran osi, ler ou koz ek bann medsin ki pe tret bann droge, bann sikiat, e ot, zot dir ou ki enn droge, se enn malad. Exactement. Enn droge, se enn malad. Nou ena tandans get zot kom kriminel. Li vre ki dan sa maladi la, zot fer kiksoz ki bann akt kriminel, interdi dapre lalwa de la sosiete. Me dan le fon, se bann malad. E lerla, kouma ou tret sa bann dimoun la avek sa problem ki zot gagne la, de sort a ski tir zot ladan, aseni lasosiete. Sa, se la grann kestion. E d'autre part, nou poz ou la kestion de la volonte politik, kouma nou bann kamarad pe gete. Tout à fait. Enn pwin tre inportan ki, seki Jayen inn dir, tre zenn, mo ti dan Reader's Digest, Michael, mo panse ou bien kone. Bann la ti fer enn lexperyans enn fwa. Mo pe ankor rod sa lor internet, mo trouv sa interesan pou partaze. Zot pran de lera, zot met dan de kaz diferan. Enn lera la, li tousel, li dan nwar, li, kouma dir, li dan lasolitid. Enn lot lera, li bien antoure, li sosialize. Zot res koumsa pandan 2 semenn, sepa 3 semenn. Apre, kan lans toulede, met de bol delo, met enn bol delo, met de bol, enn bol delo avek enn bol delo avek, mo pa kone, enn ladrog, sepa eroin ou whatever. Sa lera ki sosialize la, li al bwar sa delo normal la, li bek, li chek toulede, li. Sa lera ki ti res tousel, izole la, li al bek, li al bwar sa lot delo la. Zot inn fer sa tes la pandan plizier semenn, mem rezilta. Ki vedir, enn dimoun ki li tom dan ladrog, petet li enn exkli sosial, petet li enn kikenn li dan bann difikilte, bizin bann akonpagnman, bann, ou pe konpran la. Li enn problem sosial, nou bizin enn lapros imenn, enn lapros diferan. Li pa tro normal ki nou stigmatiz dimoun. Mem enn dimoun, si li pe al pran metadon, nou bizin konpran, Jayen, mo bien kontan fer sa pwin la, li enn pasian. E nou bizin enn apros diferan. Ale, vwala. E nou ena Ramdev de Vacoas. Ramdev, bonswar. Wi, bon apremidi, bon apremidi, misie Ramdev. Tou lemonn sur le plateau. Wi. E, anfin, mwa, mo pou koz de kiksoz. Ou kone, a Moris, nou ena enn kiltir de plenye. Plenye, kouma dir, nou toultan nou plenye, nou dir sa pa bon, lot pa bon. E malerezman, me nou, fale nou fer zefor pou nou kapav aret plenye. Ou kone, a Moris, tou kiksoz kapav plante. Dan lepase, bann dimoun dan po ti pe plant pima. Zordi, zot pe plenye, zot pe dir 500, mo pa kone, parski mo pa aste pima. Me ena pima sek, enn sibstiti. E si ou pa absoliman ou bizin pima ver pou met dan kari, ou kapav, mem dan satini, ou kapav met pima sek, pima sek pa inn monte. Me mwa, mo panse, Morisien bizin plante, parski nou later li fertil partou. Mwa mem, mo ti plant gro pwa, Michael. Wi. Mo'nn bizin partaze avek set fami. Mem mo, kot mo pran komision dan mo laboutik, laba osi mo'nn donn gro pwa. E gro pwa la pli goute, dayer, se parski li ver. Epi, sa lax Moris-Reynion la, li pa dat dozordwi, sa. La Reynion, toultan, bann Reynione ti pe bizin, ti pe vinn pran bann vetman e dot soz pou zot al vande laba. Mem bann Morisien. Apre, epi, ena enn lot komers ki sa inn devlope, zot pran bann zwazo ilegalman, zot amenn sa La Reynion, enn kanari, sa bann ti serin filao, zot dir la, zot vann sa 10 000 roupi enn. Abe, sa bann pratik la, li pa dat dozordwi, sa. Mersi. Mersi boukou, mersi boukou, Ramdev. E mersi pou sa premie laspe la kot ou pe dir ki nou osi, antan ki konsomater, nou ena enn par de responsabilite. Ena fwa nou osi nou kapav fer enn ti zefor, donk nou plant sertin legim kot nou, kot nou kapav, on va dire, ekonomiz enn tigit, on va dire, pa zis depanse. E osi, erezman, ou fer nou rapel sa deziem laspe la, kot ou pe koz kanari, et cetera. Donk, ena toultan nou konsantre lor zamal e kanabis, ena lezot trafik osi ki ena ant le de zil. Nou pas a nou trwaziem tem, si zot dakor. Donk nou, me selman nou fer atansion, donk le ka finn koumanse an kour, donk li sub judice, se le debi di prose de Yogida Sawmynaden. Rav Khodabacus, ou'nn manifeste plizier fwa, dayer, ou'nn toultan manifeste. Donk, le ka finn koumanse, donk ki enn reaksion par rapor a sa? Be, mo'nn manifeste ankor merkredi. Kont Sawmynaden mem divan lakour. Hein, mo'nn dir li demisione kom depite. Hein, parski ou pe kontigne pran lamone lepep, ou pe ale vini lakour. Hein, mem pou loner, mo'nn al dir li, me li pa le ekoute. Non, li tann ou. Be, mo panse li bizin tann mwa, si Lil Moris inn tande. Me nou fer atansion la, le ka sub judice, nou get bien bann komanter ki nou fer, hein. Mo'nn fer enn devwar, mo'nn al lakour merkredi. Mo'nn rant dan lakour, mo'nn trouv misie Sawmynaden pe asize dan enn box. Anfas ar li, dan lot box, mo trouv madam Kistnen pe diboute, pe et interoze par lavoka de misie Sawmynaden, avoka Raoul Gulbul. Raoul Gulbul pe poz kestion madam la, madam la pe reponn kouma enn brav. Me se zimaz ki, kouma dir, ki'nn sok mwa, se ki mo trouv misie Sawmynaden pe asize dan enn box e madam Kistnen dan enn box lot kote, pe reponn a enn avoka. Enn box de zakize, lot box de temwin. Enn box de... Me ou kalkile madam la enn vev, ki so mari inn et tie, hein, asasine, dan bann sitiasion, hein, grav. E li ti enn solda MSM. Li ti enn solda de MSM. E madam la pe bizin pas enn mizer koumsa. Pe poz li kestion lor afidavit ki li'nn fer. Tandis sa kes la, li sinp sa. Mo rant dan lakour, mo gete bann temwin ki'nn apele. Apre enn moman done, mo'nn sorti, mo'nn ale, mo pa kapav get sa bann zafer la. Mo rapel dan lakour Moka, ti ena enn misie ti vinn reponn a misie Valayden, misie Badin, bann avoka ki ti pe fer sa lanket zidisier la. Dan sa, ti ena enn dimoun ti vini, li dir li constituency clerk de Pravind Jugnauth. Constituency clerk de Premie Minis. Li ti vinn dir ki dan biro CAB, dan nimero 8 laba, kot ti pe resevwar bann mandan, madam minis Leela Devi avek Sawmynaden e Pravind Jugnauth. Constituency clerk de Pravind Jugnauth dir ki zame li'nn trouv madam Kistnen vinn laba kom constituency clerk. Be, mwa, mo fer enn apel avek DPP ek lakour. Apel sa misie la, li vinn explike. Eski madam la ti travay kom constituency clerk? E lapopilasion kone. Speaker Lasanble inn avoy papie, inn dir ki zame madam la ti constituency clerk. Ena enn trial, non, ena enn zafer ki pe pase dan lakour, me seki mo pe deplor mwa, se ki enn sitiasion grav sa. Enn madam vev pe bizin vinn dan box pou vinn reponn ki so mari ti enn solda MSM, inn et asasine. Me li grav. Mo espere ki lapopilasion tir so konklizion. E li la protagonis prinsipal de set afer, Ralph Kondabagos. Donk, me kanmem, lefet ki nou'nn ariv a sa prose la, donk apre tou se tan, vole DPP, tousala inn rant ladan, kelkepar, sa poz bann kestion, Aswin Boodhai. E definitivman, e nou kapav dir lafer Kistnen, li'nn amenn enn tipe lemerzans des Avengers, nou tou nou konn sa, nou viv sa. E kan nou get le kes limem, bon, nou tande ki ena bann inexaktitid an term de dat, zwiye, et cetera. Me si nou bizin get kes la dan le fon, in the merits, nou trouve ki li inakseptab ki kanmem enn depite demisioner ki ti minis, biensir, de sirkrwa, biensir, ena la prezompsion d'inosans, me kanmem le dout li la, li dan lespri dimoun, parski li bizin step down. E kan pe get trial ki pe kontigne, li kler ki madam Kistnen zame inn resevwar enn roupi depi lex-minis, parski li ena trwa kont banker, si mo pa tronpe, mo trouv sa dan enn lartik de L'Express, donk zame li'nn trouv sa. E kan nou pou get lafer Kistnen, seki inn arive, kanmem, se enn swisid, se enn meurtre ki'nn degize an swisid. Degize an swisid. Makiye an swisid. Makiye an swisid. E si nou al pli larz ki sa, nou pou trouve ena bann ramifikasion an term de finansman de parti politik. E mo ti koz lor la enn tipe boner, nou pou bizin enn lapros global. Mem pou le constituency clerk, kitfwa nou pou bizin revwar le model, get enn kout kouma li ete, fodre li enn zafer ki neat, ki transparan, ki tou dimoun kone ki pe pase, pou ki nou pena enn bis repetita, pou ki nou pena enn ka parey ki pase. E nou solider, biensir, avek madam Kistnen, kanmem, li dramatik, me bon, lazistis egal pou tou dimoun, bizin pas par la, be, nou espere ki kanmem lazistis li fer, e mo panse ki enn reform elektoral dan le fon, li tre inportan pou regleman. Non, me seki ou pe dir, ou pe koz sa finansman parti politik, parski nou dan lane elektoral e ki la kestion va se repoze ankor, e la nou pou trouve ki tou dimoun pou vinn dir, vwala, entel pe vini avek gro som larzan, et cetera, et cetera. Se ta ki ki pou ena pli gro malet, twa, dre pou fer sa eleksion la. Donk, set kestion, li pou res daktialite pandan tout sa, anfin, ziska seki ena eleksion, e petet mem apre. Pa vre, misie Gopi? Me eski sa zafer ou pe dir pou vinn ar malet kas la, eski vreman li pou pas pou enn bribe elektoral sa, kan mo get zizman Privy Council? La ou ouver vann pou al enn lot deba la. Non, se vre. Me Privy Council inn dir ou kapav, ant gime, trik eleksion, gagn bribe elektoral. Tou seki ti ale, ti al lor bribe elektoral. Ant gime, mo dir. Ale, ok. Right. Mo met enn doub gime lor la, mo met enn doub gime lor sa gime ki ou'nn mete la. Wi, mo pa pou al plis ki sa, parski avoka, inn fer bann komanter de sa. Wi, voilà. Exakteman, avoka inn fer komanter. Boukou inn trouve ki, anfin, boukou pa dakor avek sa bann lords, le fason. Nou bizin kapte sa signal ki Privy Council inn avoye la, ki bien danzere pou nou eleksion dan Moris. Konpran la? Sa gouvernman la inn sarye sa preske 5 an la. Li pou sarye sa pou eleksion, kanpagn elektoral, li pou sarye sa dan kanpagn elektoral. Enn zafer ki lapopilasion inn soke avek sa krim la. E fini ena lakreasion de Avengers, ou finn dir. Konbien kiksoz nou tande lor zafer Kistnen? Zisteman, sete sa enn de mo bann kestion, Ralph. Konbien kiksoz nou tande lor zafer Kistnen? Zafer Kistnen, inn amenn. Zordi, mo trouv madam la dan box kom enn brav. Pe amenn enn lalit pou trouv lasasin so mari. Garson la pe fer so ledikasion, li pe pase lane an lane pou trouv asasin de so papa. Pa enn sinp zafer ki nou pe koze la. Sa zafer Kistnen la amenn nou, montre nou bann koripsion o nivo gouvernman. Finn ena disolision bann board STC, finn arete zot lor kosion. Minis la mem finn bizin demisione. Nou trouve dan Covid konbien, 1 miliar 400 milion roupi procurement, emergency procurement. Donk, se sa la kestion. Tou sa la, setadir, zafer Kistnen. Eski sa prose pou anplwa fiktif alege de Yogida Sawmynaden, li pa kelkepar, bon, li liceberg, li sa bout ki pe emerze la, e ki o fon, ena enn ta zafer ki ti, enn ta lanket ki promet e ki komanse mem, e ki zame finn termine ziskisi? Non, Michael, se sa ki pli grav la. Eskiz mwa. Sa le pli inportan. Setadir ki, pou mwa, mo pa pou komant lor prose la, lor sa ki pe arive, non, mo pa, parski sa, ofet, li amenn an exerg, li montre lapopilasion lot problem mazer ki finn ena, kot minis la, so frer, finn al depoze devan lapolis pou li al dir ki li ena kiksoz a dir. Lapolis de Moka inn met li dan enn kwin, kot zot pa'nn pran so lanket, kot finalman, les Avengers al trouv bann prev ki montre ki finn ena non pa enn swisid, me enn asasina, e ki lerla finn ena enn lanket an kour de mazistra, mo krwar madam Jugurnauth, ki li vinn dir ki efektivman ena enn meurt e ki lapolis bizin ankete. Ziska zordi, ou pa tann nanye. Le Premie Minis vinn dir ki li fer so lanket e so minis, li inosan. Hein, n'est-ce pas? Donk, mwa, mo trouv, se sa, le prose an swa, li enn bien tipti zafer par rapor a enn lasasina, li paret politik ki finn fer, hein, kot finn eliminn enn dimoun, ki zot ti pe rod pas sa kom enn swisid, e ziska zordi lapolis pa pe fer lanket ki bizin. An tou ka, ankor ena boukou zonn donb lor lafer Kistnen ki, sa ki pe pli lonb la, lor la. Wi, wi. Pran devwar enn avoka de defans. So devwar dan kour, se pou rann le temwin lot kote pa kredib. Sa so devwar, samem ki Rawul Gulbul pe fer. Me mintnan, li kapav fer seki li anvi. Bizin gete ki sa bann pwin ki li'nn leve la, ki inn dir li pa presi. Li pa inn dir ki li fos. Li dir ou li pa presi. Eski sa mank de presizion la, li al to the core of the issue? Voilà, donk nou presize, donk lafer ti bizin repran zordi, donk finn ranvwaye, etan done ki madam Kistnen malad. Me kouma nou pe dir, donk nou pa kapav al tro an detay ladan, nou ti anvi evok sa laspe la, se ki kanmem ena enn zafer ki'nn reysi, ki'nn debouse, e la si, inn ena avek boukou de mal, hein, finn ena, fode DPP inn rant ladan, me ena boukou lezot zafer, donk lafer Kistnen ki, ziskisi, lettre morte. Donk, bon, nou pa kone kot lanket ete ale. E pou nou termine, enn dernie zafer, Ralph Khodavakar, se sa konsern nou bien. Donk, ou finn interpele set semenn, an debi de semenn. Bon, se pa premie fwa ki lapolis pran ou, ale. Me sa, se, nou pa pou rant dan sa lafer, me nou pe trouve ki le monkey business zordi pe rant dan laktialite e ki de pli an pli pe vinn enn issue. Non, mwa, sa ki mo ti interpel mwa, se ki bann sinz, bann zako, kouma nou dir, li enn rises de tou bann Morisien, sa. Li enn eritaz de Lil Moris, sa. Dan nou bann lafore, ena zako. Lafore, li pou Lil Moris, sa, li pou tou bann Morisien. Ler mo'nn et interpele par lafason ki pe fer avek bann zako. Eski lapopilasion kone kouma bannla may zako dan lafore? Alepok, bann gouvernman ti donn permi bann konpagni ki ramas zako pou avoy dan bann laboratwar medikal deor, ti ena enn limit sa. Mo krwar ti enn zafer 4000 apepre alepok. E ti donn zot lotorizasion pou al may zako dan lanatir, enn zafer mo krwar 10 a 12 poursan. Bizin may sa bann zako la, amenn dan zot laferm, swagne, elve, fer eklo, gagn bann ti bebe zako. Lerla swagn sa bann ti bebe la monte, fer zot grandi, lerla pran, avoy deor pou al fer bann tes medikal. Enn moman done, enn minis inn vini, li limit sa kaptir zako dan lafore. E exportasion osi, inn anlev sa kota la, inn limit li, kapav export ziska, lane dernie, inn export 17 000 zako. Met dan kamion, met dan avion, avoy dan bann laboratwar amerikin, Lespagn, e fini la. Me ou kone kouma may sa bann zako la, sa ki inn fer mwa ankoler. Zot vini, zot amenn bann fizi ki ena bann trankilizan ladan, tir lor sa bann zako mal la. Ler li'nn tonbe, pran femel, pran ti bebe. Ou get sa kriyote ki fer, lafason ki pran, bat kout baton, met dan bann latrap, 10, 12 dan enn ti latrap. Inn fer biznes avek sa, tou sa bann la, lapopilasion inn res trankil. Mwa, kan mo'nn gagn ransegnman ki pe vann sa, sa pri la, e sa kriyote ki pe fer la, mo'nn oblize denonse. Be kan mo'nn denonse, la, lapolis. Ale, ok, non, par rapor a sa, non. Me selman, eski kelkepar ou satisfe ki lafer zordi pe pran, vwala, pe koze, Wi, seki mo'nn fer, mo'nn donn bann non, mo pa pou donn li isi, me si ou permet mwa, mo done, mo'nn donn bann non, bann konpagni, ki bann Morisien ki pe fer sa biznes la, finn ena enn konsians, finn ena enn soulevman dan konsians bann Morisien. Finn koumans pran kont ki non, laverite pa kapav kontigne sa zafer la. Zako li zoli, zako li plezan, enn dimoun kontan get enn ti zako, li zoli dan lemond, ena fim, ena kot ena bann zako, bann gran gran akter dan bann fim la. Nou pa kapav les nou bann zako extermine parey kouma nou dodo. Se pou sa ki mo'nn leve mwa. Ale, vwala, donk malerezman, letan fer defo, nou'nn ariv preske 7 er, 19 er, vwala, c'est la fin de 7 sur 7 pour aujourd'hui. Mersi Ashwin Gooda, Narendranath Gopee, Jayen Chellum, ki ti sipoze o telefonn, me ki finn rezwenn nou. Ben, plus on est de fous, plus on rit, e Raoul Khodabaccus. Voilà. Bonne soirée à vous tous et bonne soirée, monsieur Gopee. Mersi, Michael, mersi. 7 sur 7, l'actualité.